cannot go on. You feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan selawat serta salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 363. Salih bin Muhammad meriwayatkan dengan sanadnya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-darbu ala fakhizi 'inda al-musibati yuhbitu al-ajra wa sabru 'inda as-sadmati al-ula yu'azzimu al-ajra wa izamul ajri ala qadri izamil musibati wa man istarja'a ba'dal musibah jaddadallahu lahu ajraha kayaumi usiba biha." Makna hadis ini, Rasulullah SAW menyebutkan bahawasanya memukul paha ketika ada musibah itu dapat menggugurkan pahala. Maknanya apabila berlaku musibah tak boleh kita pukul badan. Dan sabar itu pada pukulan pertama. Dan besarnya pahala menurut besarnya musibah. Maknanya lagi besar musibah yang kita hadapi, lagi besarlah pahala yang kita perolehi. Dan sesiapa yang membaca Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sesudahnya musibah itu, sudah berlaku musibah itu, kita baca Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, maka Allah akan memperbaharui pahalanya sebagaimana pada saat berlakunya musibah itu. Jadi fokus kita tuan-tuan berkaitan tentang musibah pada pagi ini. Jadi musibah ni makin besar, musibah ni makin besar pahala. Jadi maka dari itu orang-orang yang beriman, memang ada kalanya orang beriman tu dia memang perlu ditimpa musibah. Sebab apa? Sebab nak mendapatkan banyak pahala. Jadi kalau tak ada musibah, bimbang tak banyak pahala yang kita bawa nanti untuk bertemu dengan Allah. Di samping itu tuan-tuan muslimin muslimat, musibah ni adalah subset daripada ujian. Musibah ni dia bahagian daripada ujian ya. Skop ujian ini dia lebih umum berbanding dengan musibah. Ujian dia lebih umum berbanding dengan musibah. Kenapa? Kerana nikmat dan musibah dia termasuk dalam ujian kan? Nikmat dan musibah dia termasuk dalam ujian. Jadi maka itu musibah ni disebutkan dengan subset kepada ujian. Dia oleh sebab itu semua musibah itu adalah ujian dan bukan semua ujian itu musibah. Semua musibah itu adalah ujian dan bukan semua ujian itu adalah musibah. Itu kena bezakan kan? Semua musibah itu adalah ujian dan bukan semua ujian itu musibah. Sebab ujian ni dengan nikmat pun kita ujian juga, dengan harta Allah berikan harta yang banyak pun adalah merupakan ujian. Pangkat yang besar pun adalah merupakan ujian.
kan? Jadi musibah ni bentuknya dia negatif, tuan-tuan, musibah bentuknya adalah negatif, kan? Jadi bentuk musibah tu negatif dan sesuatu yang tidak disukai oleh manusia, kan? Musibah bentuknya negatif dan sesuatu yang tidak disukai oleh manusia. Ujian ni ada kalanya dia positif, sebab nikmat projek terpijak pun adalah merupakan ujian, betul. Durian runtuh pun adalah merupakan ujian. Jadi maka dari itu tidak seorang pun akan terlepas daripada musibah di dunia ni. Tidak seorang pun takkan boleh terlepas daripada musibah di dunia ini. Kemudian di samping itu, tuan-tuan, setidak-tidaknya ada 3 jenis musibah. Ada 3 jenis musibah, walaupun pada hakikatnya musibah itu sama saja, tetapi yang berbeza adalah disebabkan keadaan diri yang menerimanya. Musibah itu biasa semuanya sama, cuma yang membezakan adalah diri yang menerima musibah itu, dan bagaimana dia bertindak ketika menghadapi musibah tersebut. Musibah ini semua sama, tapi yang membezakannya adalah berkaitan siapa yang menerima dia tu, yang menerimanya dan bagaimana dia bertindak ketika menghadapi musibah itu. Jadi ada tiga jenis tadi. Yang pertama, tuan-tuan, apa yang dinamakan dengan kafarah. Kafarah dia termasuk bahagian daripada musibah. Di kafarah ni, tuan-tuan, berlaku musibah ke atas orang baik, tetapi ketika itu dia terlanjur melakukan kejahatan disebabkan kerana kelalaian dan tidak mampu melawan nafsunya. Itu kafarah, kan? Berlaku musibah kepada orang baik, kan? Tetapi ketika dia terlanjur melakukan kejahatan, sebab apa? Sebab kerana kelalaian, disebabkan kerana tak mampu dia untuk melawan hawa nafsu dia. Kan? Jadi makanya musibah itu, tuan-tuan, diturunkan oleh Allah, tujuannya adalah sebagai tebusan kepada orang baik tadi. Allah datangkan musibah, tujuannya adalah sebagai tebusan untuk menghapuskan dosa dan keterlanjurannya itu. Ini Allah datangkan musibah kepada orang baik, tetapi dia terlanjur buat dosa. Di musibah tu Allah datangkan untuk menebus dia, kan? Jadi artinya Allah membalas kesalahannya di dunia untuk melepaskannya daripada balas di akhirat. Allah balas dia di dunia untuk melepaskan dia daripada dibalas oleh di akhirat, kan? Jadi musibah ini, tuan-tuan, dia lebih baik kerana azab di dunia. Azab dunia ni lebih ringan berbanding dengan azab di akhirat. Azab di dunia ni walaupun berat macam mana, tuan-tuan, kan? Walaupun hebat macam mana, dia lebih ringan berbanding di akhirat. Jadi saya pernah sebutkan dalam kuliah-kuliah lepas, tuan-tuan, di dunia ni susah macam mana pun dia akan ada penghujungnya. Contohnya kita sakit, sakit macam mana pun, tuan-tuan, dia akan ada penghujungnya. Apa penghujungnya? Penghujungnya kalau tak sihat, kalau tak sembuh, matilah. Kalau dah mati, dah dalam kubur, mana ada orang sakit jantung lagi? Tak ada dah, tuan-tuan. Tak ada. Ataupun kita susah, miskin macam mana pun dia akan ada penghujungnya. Apa penghujungnya? Kalau tak kaya, mati dah. Kalau dah mati, orang kaya pun pakai kain kapan, orang miskin pun pakai kain kapan tu juga. Tapi yang dibimbangkan kalau seandainya susah di sana,
susah di sana tu, sehari di sana mungkin 1000 tahun di dunia, tuan-tuan. Dan dalam peristiwa Isra' Mi'raj, Rasulullah SAW menemukan orang-orang yang diazab tu diulang dan diulang. Apatah lagi kalau yang jenis yang masuk dalam neraka yang khalidina fiha abada, yang kekal di dalam neraka untuk selama-lamanya. Jadi ringkasnya, tuan-tuan, kafarah adalah ujian untuk orang baik yang berbuat jahat. Dan kafarah ni adalah ujian untuk orang baik yang terbuat jahat. Maka dengan ujian itu, orang baik tersebut akan mendapat peringatan dan amaran atas kelalaian dan keterlanjurannya, lalu dia berusaha untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia punya conclusion dia. Kan? Dalam surah Az-Zukhruf ayat 48 Allah menyebutkan wa ahuznahum bil azabi la'allahum yarji'un. Dan kami Allah timpakan kepada mereka azab supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Allah timpakan azab kepada orang baik yang buat jahat ni supaya mereka kembali ke jalan yang benar. Az-Zukhruf ayat 48 syaitan. Kemudian satu lagi ayat, tuan-tuan, dalam surah Al-A'raf 168, sebagai catatan sampingan, tuan-tuan. Allah SWT menyebutkan wa qata'nahum fil ardi umama minhumus salihun wa minhum duna zalika wa balawnahum bil hasanat was sayiat la'allahum yarji'un. Dan kami pecahkan mereka di dunia ini menjadi beberapa golongan. Allah kata antara mereka ada yang soleh dan ada yang tidak demikian. Dan kami uji mereka dengan nikmat yang baik-baik dan bencana yang buruk-buruk agar mereka kembali kepada kebenaran. Surah Al-A'raf 168. Okey. Jadi maknanya musibah ni yang pertama dinamakan dengan kafarah. Yang kedua dinamakan dengan bala. Bala ni adalah satu bentuk ujian yang dikenakan ke atas orang jahat yang melakukan kejahatan. Itu dia bala. Dikenakan kepada orang jahat yang melakukan kejahatan. Itu nama dia bala. Jadi Allah datangkan musibah itu, tuan-tuan, tujuannya adalah sebagai hukuman di dunia sebelum dihukum dengan lebih berat di akhirat. Maka dengan kemurkaan Allah ni diturunkan kesengsaraan di dunia lagi sebelum orang tu diazab di neraka nanti. Jadi orang yang begini akan disiksa 2 kali dah, tuan-tuan. Balak ni 2 kali dia dapat siksaan. Pertama di dunia, yang kedua di akhirat. 2 kali dia mendapat siksaan. Jadi ringkasnya, balak ialah bentuk ujian ke atas orang jahat yang berbuat jahat. Orang jahat yang berbuat jahat. Jadi contohnya, tuan-tuan, umat Nabi Nuh yang ditenggelami oleh Allah dengan banjir besar, Fir'aun yang ditenggelamkan di Laut Merah, Namrud yang maknanya dalilnya surah At-Taubah ayat 74. Mereka yang berpaling, niscaya Allah akan azab mereka dengan azab yang pedih di dunia dan di akhirat. Nanti tuan-tuan boleh rujuk juga dalam Al-Ankabut ayat 40. Dalam surah Al-Ankabut ayat 40 Allah menyebutkan maknanya, maka masing-masing mereka kami siksa disebabkan dosanya, maka antara mereka kami kirimkan kepadanya hujan batu, hujan batu kerikil. Ini kepada umat-umat yang terdahulu. Dan ada kalanya mereka ditimpa letupan suara yang menggemparkan bumi.
dan ada yang kami tenggelamkan di dalam laut. Dan ingatlah, Allah sekali-kali tidak menganiaya mereka, akan tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. Itu di antara bentuk-bentuk azab yang Allah timpakan di dunia dan di akhirat kepada mereka yang jahat kemudian melakukan kejahatan. Kepadanya dinamakan dengan bala. Bala. Okey. Kemudian yang ketiga, kafarah, bala, satu lagi bernama ibtila. Ibtila. Ibtila ni tuan-tuan adalah musibah yang dikenakan ke atas orang baik, orang beriman, bahkan ketika dia melakukan kebaikan. Musibah yang ditimpakan kepada orang baik ketika dia melakukan kebaikan. Ini nama dia ibtila. Ini kepada orang-orang yang beriman, Allah timpakan musibah kepadanya. Jadi musibah ini adalah tanda kasih sayang Allah kepada hambanya yang taat. Kita orang beriman dapat musibah. Amalan sehari-hari kita adalah amalan baik. Allah datangkan musibah tu tuan-tuan kepada kita, tanda kasih sayang Allah kepada kita. Itu makanya tuan-tuan, Rabi'atul Adawiyah kan seorang wanita sufi. Kalau aku tak sakit, Allah benci kepada aku. Dia kata macam tu. Kalau aku tak sakit, Allah benci kepada aku. Jadi musibah tu tanda kasih sayang Allah kepada hambanya yang taat. Itu nama dia ibtila. Jadi dengan ibtila, seseorang hamba itu akan mendapat pahala berganda tuan-tuan ya. Dan ditinggikan darjatnya di sisi Allah. Dia dapat pahala berganda. Dengan musibah yang Allah datangkan kepadanya, Allah berikan kepadanya pahala berganda-ganda. Dan Allah tinggikan pula darjatnya. Jadi dengan musibah, mereka contohnya mendapat pahala syahid sebagai contoh. Dengan musibah yang didatangkan kepada orang beriman ni, dia dapat pahala syahid. Dapat lagi apa dia? Pahala sabar. Pahala syahid, pahala sabar. Kemudian yang ketiga, pahala redha. Saya ulangi, pahala syahid, pahala sabar, pahala redha, kemudian pahala qanaah. Pahala qanaah, pahala pemaaf, pahala husnuzan, pahala bersangka baik, dan sebagainya dan sebagainya lah. Ini kepada mereka yang beriman, yang baik, yang melakukan kebaikan, kemudian kepadanya Allah datangkan musibah. Maka jika tidak diuji tuan-tuan, bagaimana hambanya yang taat itu hendak mendapat pahala sabar? Maksudnya kalau kita orang beriman ni, kalau tidak diuji, macam mana kita nak dapat pahala sabar? Maka dengan cobaan, ujian tu, Allah anugerahkan kita pahala sabar. Pahala apa lagi? Pahala syukur, pahala redha, qanaah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan bentuk ujian inilah ada dalam kalangan para rasul ditingkatkan kepada darjat ulul azmi. Dengan bentuk ujian inilah kalangan rasul Allah naikkan martabat dia, ditingkatkan kepada darjat ulul azmi. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Nuh alaihi salam, siapa lagi? Nabi Musa alaihi salam, Nabi Ibrahim AS, dan juga Nabi Isa AS. Ada 5 kan? Nama 5 Nabi yang termasuk kalangan ulul azmi kan? Jadi yakni mereka yang paling gigih, sabar dan tabah ketika menanggung musibah. Ini mereka yang paling gigih, yang sabar menanggung musibah. Nabi yang 5 tadi, yang ulul azmi. Jadi ringkasnya tuan-tuan, ibtila ialah ujian ke atas golongan yang baik, yang berbuat baik, iaitu golongan nabiyin, siddiqin, syuhada,
salihin. Ini golongan ni tuan-tuan, kan? Golongan minan nabi itu dalam surah dalam Al-Quran sebut minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Ini golongan nabi, golongan siddiq, golongan orang-orang yang benar, golongan syuhada, orang yang mati syahid, dan golongan orang yang saleh, orang yang baik, kan? Ialah mereka yang sentiasa diuji oleh Allah dalam bentuk ibtila ini, ya, khususnya terutama ketika mereka berjuang menegakkan kebenaran, supaya kita mengambil ibrah dan hikmah daripadanya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita menerusi firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ni tuan-tuan, yang biasa kita bacalah, ayat 214. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Surah Al-Baqarah 214. Apakah patut kamu menyangka bahawa kamu akan masuk surga padahal belum datang kepada kamu ujian ataupun penderitaan sebagaimana yang dideritai oleh orang terdahulu daripada kamu, iaitu mereka yang ditimpa kesengsaraan, kemelaratan, dan mereka diancam bahaya, sehinggalah Rasul dan orang yang beriman bersama mereka merintih, kan? Apa rintihan mereka? Mata nasrullah, mata nasrullah, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ala inna nasrallahi qarib. Ketahuilah sesungguhnya pertolongan Allah itu amat hampir. Jadi tuan-tuan, pendek kata, bagi orang beriman, ujian bukanlah sesuatu yang negatif, kan? Kerana Allah mempunyai maksud-maksud baik di sebalik ujian tersebut. Bagi orang beriman, ujian itu bukan perkara negatif. Sebab apa? Sebab Allah ada maksud tersendiri atas cobaan ujian yang didatangkan kepada orang beriman. Jadi apabila menerima musibah, apabila kita menerima musibah, tidak sekalipun mereka mengeluh. Orang beriman apabila tiba musibah, dia tak mengeluh, tuan-tuan. Dia tak akan pernah mengeluh ataupun mengaduh. Kenapa aku kena, orang lain tak kena? Dia tak ada kata macam tu. Kenapa aku yang kena? Sebaliknya mereka akan berkata, aku telah terpilih. Maksudnya kalau dia dapat musibah, dapat bencana, orang beriman ni dia tak kata kenapa aku yang kena. Sebaliknya dia berkata, aku telah terpilih. Maksudnya aku telah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terpilih untuk ditinggikan darjat di sisi Allah dan terpilih untuk mendapatkan pahala yang besar yang berganda. Jadi kalau kita ditimpa musibah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita tak kata kenapa aku yang kena, tapi kita akan berkata aku telah terpilih. Terpilih apa? Aku telah terpilih untuk ditinggikan darjatnya di sisi Allah dan terpilih untuk mendapat pahala yang besar yang berganda di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dia tiga jenis musibah, tuan-tuan, ya. Saya ulangi, ini sebagai ulangan, tuan-tuan, kita pun dah belajar selalu ni. Yang pertama, kafarah untuk orang jahat, untuk orang baik yang berbuat jahat. Tujuannya untuk menebus kesalahannya. Yang kedua adalah balak orang jahat yang melakukan kejahatan. Tujuannya Allah nak azab dia di dunia sebelum dia diazab di akhirat. Yang ketiga adalah ibtila. Ibtila adalah orang baik yang melakukan perkara baik, Allah datangkan musibah, tujuannya adalah untuk mengangkat martabat dia, menjadi orang yang lebih baik. Okey, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah SWT senantiasa
membimbing dan memimpin saya dan kita semua untuk menjadi hamba-hambanya yang terbaik di muka bumi ini. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.